We are community and we have one goal to support each other. Naboigo ekero ayio agendererete gati y'abonchoreria abake abake korwa ase ekaunti ya Kisii bagokora obonchoreri bwabo gati gati y'omochie obosongo omanyekanete buna Hawkers nigo bono besokire goteba buna obonchoreri bwabo nigo bwarorokane koremara rituko gochia ase rinde koreng'ana nensemo yabo nigo bagoteba buna babwate eki bakwegokeria nonya maega okoigorwa gwe chisukuru kororekana rituko rigoro amo ne rituko ria rero ase korende Hawkers barobwo bategererete goteba buna obonchoreri bwabo mboraba bogokina Gekoreng'anigwa nensemo eria y'obosombi. Ase amarieta ang'e Rob Damaris Nyansarora, nabo toroka iga iga tokonya goetana ne chigari ime iga, oboonchoreria nabo toroche bore ake ake lakini bono bono igoro abana barenge abange, mbare kogora kende gionsi, chigari chiarenge chinke abana bagaichora ime iga iga, na rero rende ndoche chamtaiyo mono lakini nkonya gotema tema tore. Buna bono iga abana baichire tosinyire inki tokoa abana. Kogora bono nigo togochia koa abana buna efresh buna eye mbari kogora, tochandegete. Inche ebinto ebi nkoonia korwa mambia tindaoni kende, ase engencho nigo ngonchoka na igaa naria gari nchiyo togochia gotangasa ebinto ebire.